Ҡулсатырым, ҡулсатыр, Йылы ямғырҙы саҡыр. Ҡурҡмайым мин ямғырҙан, Сөнки ҡулымда сатыр. Дуҫтар, әлегә ямғырҙар юҡ тип, ҡулсатырһыҙ йөрөргә ярамай. Сөнки көҙ бик мыжыҡ миҙгел, ҡапыл ғына ямғыр яуыуы мөмкин. Хәҙер магазиндарҙа ниндәй генә ҡулсатырҙар юҡ. Йәнең теләгәнде һатып алырға мөмкин. Ә беҙҙең хәбәрселәребеҙ ниндәй ҡулсатырҙарға өҫтөнлөк бирә икән? Минең ҡулсатырым бар, бына ул. Бик матур, үтә күренмәле, алһыу төҫтә. Мин уның менән ямғыр ваҡытында ҡулланам. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, минең ҡулсатырым юҡ, сөнки ямғырҙа миңә минең курткамдың капюшоны ярҙам итә. Үәт, шулай. Минең алһыу төҫтәге ҡулсатырым бар ине. Мин аның менән бәләкәй саҡта ҡулланғайным. Хәҙер инде мин аны һеңлемә бүләк иттем. Минең ҡулсатырым бар, ул ҡара төҫтә. Әммә мин уның менән ҡулланмайым, сөнки ямғыр аҫтында йөрөргә яратам. Тоҙ түгелмен бит, эремәҫмен әле. Ҡулсатырҙарҙың да була төрлөһө. Улар ҡояштан, ямғырҙан һаҡлайҙар. Шулай уҡ улар автомат йәки механик рәүешле асылалар. Ҡулсатыр һатып алыр алдынан уның механизмын яҡшылап тикшерергә, материалы ныҡлы һәм сифатлы булыуына ҡарарға һәм, әлбиттә, йөҙөңә килешеп торһон өсөн үҙеңдең стилеңә ярашлы төҫтө һайларға кәрәк. Тарихҡа ла күҙ һалһаҡ, ҡулсатырҙар бынан 3000 йыл элек тирәһе барлыҡҡа килгән. Тәүҙә уларҙы Ҡытайҙа ҡулланһалар, һуңынан улар Европа һәм Америка илдәрендә лә киң тарала. Ә иң шәп ҡулсатырҙы Францияла һәм Америкала сығаралар. Был илдәрҙә эшләгәндәре һеҙгә оҙаҡ йылдар хеҙмәт итәсәк. Ямғырҙар башланды, ә һеҙҙә ҡулсатырығыҙ юҡ икән, борсолмағыҙ, сөнки һеҙгә ошондай сүп-сәр тоғо ярҙамға килер. Эйе, был ҙур тоҡтар эсенә кеше еңел генә инә ала. Шәп плащ килеп сыҡһын өсөн бер нисә урындан киҫеп кенә ебәрергә кәрәк. Тик ҡайсы менән эшләгәндә ипләп булығыҙ, ҡулығыҙҙы ауырттырып ҡуймағыҙ. Бына ҡырҡтыҡ. Кәрәкмәгән ерҙәрен урнаға ла таштарға онотмағыҙ. Минең плащ әҙер, хәҙер инде миңә бер ямғыр ҙа ҡурҡыныс түгел. Ә әгәр ҙә ямғыр юҡ икән, ҡулсатыр менән текә тикток төшөрөргә була. Ҡулсатыр, ҡулсатыр, йылы ямғырҙы саҡыр. Ҡурҡмайым мин ямғырҙан, сөнки ҡулымда ҡулсатыр. Бына минең тиктогым. Дуҫтар, был юлы ла мин һеҙҙе флешмобҡа ҡушылырға саҡырам. Ҡулсатыр тотоп тикток төшөрөргә һәм Горатау хэштегы менән интернет селтәренә һалығыҙ. Иң шәп тикток төшөргән ҡыҙға йәки егеткә шәп бүләк икәнен дә онотмағыҙ. Башланыҡ! Ҡыҙҙар, егеттәр, ошондай сағыу ҡулсатырҙар һеҙҙе ямғырҙан ғына һаҡламаһын, ә яҡшы кәйеф тә бүләк итһен. Фатима Санбулатова, Александр Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн. Ҡулсатыр, ҡулсатыр, йылы ямғырҙы саҡыр.